Парти Иугонд Уӕрӕсейы цӕгатирыстойнаг хайад сарӕзта абон йе рвылазон конференци. Ацыд Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы залы. Партийы делегаттӕй уӕлдай ма дзы архайдтой республикӕйы, горӕт ӕмӕ районты хицауады минӕвӕрттӕ. Боны фӕткы сӕйраг фарста уыд партийы ӕппӕтуӕрӕсейон ӕвдӕсӕм ӕмбырдмӕ ирыстойнаг хайадӕй минӕвӕрттӕ равзарын. Сбӕрӕг кодтой ӕртӕ кандидаты Бутаты Заремӕ, Дулаты Маринӕ ӕмӕ Хъайтмазты Мурат. Уыдон уыдзысты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дыууын дыккӕгӕм, дыууын ӕртыккӕгӕм декабры Мӕскуыйы. Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмбырды ӕрдзурдзысты, цавӕр нысӕнттӕ ӕвӕры парти ног азы йӕ размӕ ӕмӕ цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн йӕ разамонджыты рӕнхъыты. Конференцийы ма ӕрдзырдтой ӕндӕр фарстатыл дӕр. Партийы уставмӕ гӕсгӕ равзӕрстой регионалон политсоветы ӕртӕ ног уӕнджы. Гугиты Геннадий, Тыбылты Анатолий, Остъаты Георгий ӕмӕ Серикаты Таймуразы. Регионалон контролон къамисы номхыгъд дӕр ивд ӕрцыд. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг Челӕхсаты Рустем загъта, ӕмбырды архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы номӕй. Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады секретарь Ортабайты Тимур та радзырдта, ног ӕвзӕрст депутаттӕ, партийы уӕнгтӕ сӕ куыст куыд ӕххӕст кӕнынц, цы бантыст партийы регионалон хайадӕн афӕдзмӕ ӕмӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕры йӕ размӕ, уый тыххӕй. Алы аз дӕр азы кӕрон нӕ парти Иугонд Уӕрӕсе вӕййы ӕмбырд. Ӕмбырд фӕкӕнӕм алы азы кӕрон, цӕмӕй равзарӕм нӕхи делегатты, кӕцытӕ ацӕудзысты Мӕскуымӕ, Уӕрӕсейы съездмӕ. Мӕ абон хъуамӕ мах равзарӕм уыцы адӕмы. Ӕндӕр ма абон радзурдзыстӕм парти цы кодта аз ацы аз рацӕугӕйӕ ӕмӕ цы бакуыстам, ӕвзӕрстытӕ куыд ӕрцыдысты, нӕ депутаттӕ цы бакуыстой.